Namaskar, ngo Ayang Raj appíngé kindungaipé, ngo Hyderabad sé dung, odokké video biki kupana dek din ikang kubo, time pamang, odokla ngo supak intisna new bosor sok ngo ainé video vlog bonaipé sesta moye, sé Hyderabad sé dung nolu kapoto jega sé ngolu okol duji, sé gaikan building, uko ukon building, company dungap dung sé, nolu jegam kato gari asin tuktak dugya munsol dungap dung sé kangap toka. Dek gari tuktak sé ngolu park kol dung, sé kindungaipé ngolu appíng gídak, ngok log do gídak sé, Poi bo gídak, odokké ngokké logor Tukul bo gídak, sé katoka nolu ngo dekhai bidung, ebar ko back side dém. Dek tani gídung sé photo mari sul dungap dung, tani dumanla dungap dung, odokké sé video sém মই এটা কাৰণতে কৰিছোঁ, new বছৰ 2026 চন gíyang bosor 1 January, appíngém শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ, 26 January New Year sémna, New Year légapé ngo sé video sém bonaitung, appíngém নতুন বছৰৰ শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। Sé katoka gari, édíko gari dugi duksal dungap dusi, tatte ngokké mat sé, tatbe dusa, tatbe ngo sé kinma ngo video biki kumana dek din ikang kubo. Appíngém নতুন বছৰৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ, 2026 চন sin nolu appíng aila dutoka, mépol dutoka. Sin longo sakké ngo video aipé aipé sesta moye, dibo sesta korim. Vlog video ako ngo bipé sesta moye. Nolu video dém kal dutoka, aru ajir pora ngo start korim ké vlog video. Like ko molangka, comment ko molangka, okay, sé video kané ké share ko molangka sé video sém. যাতে sé Ayang Raj channel sé আকৌ এবাৰ আহিছোঁগৈ। Come back কৰিছোঁ। নতুন বছৰৰ পৰা মই কাম বেক কৰিছোঁ আয়াং ৰাজ। Bye bye. Bye bye.